Ye^le^mi 1142 pin sou nyei zaang yiem naaiv. 31 zaang da'yietv yiemc. Ziouv gorngv, Taux wuov zanc yie zoux baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Da'nyeic yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Biaux ndutv nzuqc ndaauv nyei I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang lorz dorngx hitv kuonx nyei ziangh hoc, yie ceix en bun baeqc fingx. Da'faam yiemc. Zinh ndaangc Ziouv yiem go nyei dorngx hinc cuotv bun ninh ziouc gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Da'feix yiemc. O I^saa^laa^en aah! Yie aengx oix ceix jiez meih. Meih ziouc duqv ceix jiez. Meih duqv mborqv lorh nzox kuh muangx yaac duqv cuotv mingh caux nauc nyitc nyei mienh cangx heix. Da'hmz yiemc. Meih aengx duqv yiem Saa^maa^lie nyei mbong zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Zuangx nyei mienh duqv zuangx yaac duqv nyanc wuov deix biouv. Da'luoqc yiemc. Weic zuqc maaih hnoi oix taux, yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx oix maaih siouv gaengh mienh heuc jienv gorngv, Jiez daaih maah! Mbuo faaux wuov jiex Si^on lorz Ziouv. Mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc weic Yaakopv a'hneiv nyei baaux nzung, yaac weic maanc guoqv nyei bieiv heuc jienv qiex hlo nyei, zunh jienv ceng jienv gorngv, Ziouv njoux ninh nyei baeqc fingx, zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh. Da'betv yiemc. Mangc maah! Yie oix dorh ninh mbuo yiem baqv bung nyei dong bung daaih, deic-bung daaih, yaac yiem lungh ndiev go nyei, go jiex nyei dorngx siou ninh mbuo zoux zunv. Siou ninh mbuo zunv yiem haaix? Yiem ninh mbuo mbu'ndongx maaih m'zing maengh caux zaux mbai nyei mienh, caux maaih jienv sin caux mun jienv gu'nguaaz nyei m'sieqv dorn. Maaih domh guanh mienh oix nzuonx naaiv daaih. Da'juov yiemc. Ninh mbuo oix nyiemv jienv daaih, yie yaac oix nunz jienv hnyouv dorh ninh mbuo nzuonx. Yie oix bun ninh mbuo ganh ndoqv hlen yangh jauv-zaqc, yangh naaic ninh mbuo maiv ndiqv zuqc ndorpc, weic zuqc yie se I^saa^laa^en nyei die. E^faa^im zoux yie nyei dorn-hlo. 10 yiemc. O maanc guoqv mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, yaac zunh mingh go nyei korv-hlen dorngx. Oix zuqc gorngv bun I^saa^laa^en faatv nzaanx wuov dauh aengx oix siou zunv, yaac oix goux ninh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh nyei ba'gi guanh nor. 11 yiemc. Weic zuqc Ziouv zuoqc Yaakopv nzuonx mi'aqv, zuoqc ninh biaux ndutv ganh gauh henv ninh wuov deix mienh nyei buoz-ndiev. 12 yiemc. Ninh mbuo oix daaih yiem Si^on hlang nyei dorngx baaux nzung. Ninh mbuo oix njien-youh nauc nyitc weic Ziouv ceix longx nyei ga'naaiv, weic maaih mbiauh a'ngunc diuv caux ga'lanv youh, yaac weic ba'gi yungh guanh caux ngongh guanh nyei dorn. Ninh mbuo nyei hnyouv oix hnangv duqv wuom yungz nyei huingx, maiv zuqc aengx nzauh faanh aqv. 13 yiemc. Wuov zanc m'sieqv dorn njien-youh nyei cangx heix, mienh lunx mienh caux mienh gox mienh zoux nauc nyitc. Yie oix bun ninh mbuo nzauh nyiemv nyei jauv tiuv benx njien-youh. Yie oix nouz ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei youh nzauh tiuv benx orn-lorqc. 14 yiemc. Yie oix bun sai mienh buangv hnyouv, buangv bungx zuoqc nyei ga'naaiv, yaac bun yie nyei baeqc fingx weic yie zoux longx nyei sic buangv hnyouv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 15 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Haiz qiex yiem Laa^maa hnyouv mun nyei heuc jienv nyiemv. Laasen nyei, Laasen nyiemv ninh nyei fu'jueiv, ninh yaac maiv longc haaix dauh tengx ninh jaiv nzauh, weic zuqc ninh nyei fu'jueiv daic mi'aqv. 16 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc nyienz jienv qiex, maiv dungx nyiemv. Aengx nyienz jienv wuom-mueic, maiv bun liouc, weic zuqc meih zoux yie nyei gong oix duqv zingh nyeic laaix. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ninh mbuo duqv yiem win-wangv nyei deic-bung nzuonx. Meih hoz nqaang nyei jauv ziouc maaih lamh hnamv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv gorngv nyei waac. Meih nyei naamh nyouz yaac duqv nzuonx ninh mbuo ganh nyei deic-bung. 18 yiemc. Yie haiz E^faa^im weic ganh nzauh jienv gorngv, Meih mborqv njaaux yie, yie ziouc zuqc baaic mborqv njaaux, hnangv maiv duqv njaaux jiex nyei ngongh dorn. Tov dorh yie nzuonx weic bun yie hnangv loz wuov nor, weic zuqc meih zoux Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. 19 yiemc. Yie leih nqoi meih nqa'haav hnamv nzuonx. Yie duqv meih njaaux liuz, yie ziouc mbaix yie nyei kamx-bui. Yie zuqc nyaiv zuqc baaic hmien weic ndaam yie lunx nyei ziangh hoc zoux nyaiv nyei sic. 20. Ziouv gorngv, E^faa^im se yie hnamv nyei dorn maiv zeiz? Se yie hnamv haic nyei fu'jueiv maiv zeiz? Yie haaix zanc gorngv ninh, yie corc jangx zuqc ninh. Weic naaiv yie nyei hnyouv za'gengh jangx haic ninh aqv. Yie ndongc haaix zungv oix korv-lienh ninh. 21. Weic zuqc, oix zuqc weic ganh liepc nitv nungx. Oix zuqc weic ganh liepc nungx, nunc jauv, nuqv jauv nyei ziangh hoc yaac zoux dorh jauv nyei dorngx dongc. Oix zuqc longx-longx nyei samx mangc wuov diuh domh jauv, se dongh meih mingh wuov diuh jauv aqv. O I^saa^laa^en aac, oix zuqc nzuonx aqv. Oix zuqc nzuonx meih nyei naaiv deix zingh. 22 yiemc. Maiv ziepc zuoqv nyei sieqv dorn aah! Meih oix mbienv, oix mbungh mbienv taux haaix zanc? Weic zuqc Ziouv yiem lungh ndiev zoux cuotv yietc zungv siang-sic, se maaih m'sieqv dorn beu m'jangc dorn. Mbienv nzoih bung oc. Norm hoc dauh nzaangc jieqv benx hoc dauh oc. Ziouv oix dorh Yu^ndaa nzuonx. 23 yiemc. 23 yiemc. Jiex liuz, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Yie dorh ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo duqv longx hnangv loz nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem Yu^ndaa Deic-Bung caux Yu^ndaa nyei zingh aengx longc naaiv deix waac gorngv. Baengh fim yiem nyei dorngx cing-nzengc mbungx aac, tov Ziouv ceix fuqv bun meih. 24. Yu^ndaa Deic-Bung caux yiem Yu^ndaa nyei yietc zungv zingh nyei mienh duqv nzuonx, duqv jangx juangc jienv yiem wuov liemh zoux ndeic nyei mienh caux jiex maiv jiex wuov nyei mienh caux jienv ninh mbuo nyei ba'gi yungh guanh. 25. Yie oix bun kouv nyei mienh benx henv jiez daaih. Dauh dauh hnyouv mau nyei mienh oix yie yaac bun buangv eix. 26. Hnangv naaic, yie nyie daaih mangc yie haiz yie m'njormh duqv kuv nyei. 27. Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix bun I^saa^laa^en caux Yu^ndaa deic maaih mienh maaih saeng-kuv buangv nzengc. 28. Yaac oix hnangv naaiv, yie hnangv haaix nor mangc jienv ninh mbuo weic zorqv ninh mbuo baeng cuotv baaic waaic mbienv nzengc, mietc nzengc, bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei sic, yie yaac oix hnangv wuov nor mangc jienv ninh mbuo weic liepc jiez yaac zuangx jienv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 29. Taux wuov deix hnoi-nyieqc mienh maiv aengx gorngv, Die nyanc a'ngunc biouv sui fu'jueiv nyei nyaah njien. 30. Daaux nzuonx gorqv-mienh oix zuqc laaix gorqv-mienh nyei zuiz daic. Haaix dauh nyanc a'ngunc biouv sui ninh ganh nyei nyaah ziouc njien aqv. Ziouc njien aqv. Yie oix caux I^saa^laa^en Naaiv ga'ndiev maaih norm hoc dauh ndiev faaux guaax maiv baeqc oc. Njiec naaiv, ga'ndiev maaih norm hoc dauh naaiv. Faaux guaax dangx haih doqc oc, dingh jienv. Liepc jiez siang-ngaengc waac. 31 nor, Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun caux Yu^ndaa nyei zeiv-fun liepc jiez siang-ngaengc waac. 32, se maiv zeiz, se maiv hnangv yie ken jienv ninh mbuo nyei ong-taaix nyei buoz dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc caux ninh mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Maiv gunv yie zoux ninh mbuo nyei nqox, ninh mbuo baamz yie nyei ngaengc waac. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 33, Ziouv gorngv, Wuov deix hnoi-nyieqc jiex liuz, yie oix caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun liepc jiez nyei ngaengc waac se hnangv naaiv. Yie oix bun yie nyei leiz-latc yiem ninh mbuo gu'nyuoz, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yie oix zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac oix zoux yie nyei baeqc fingx. 34. Yiem naaic mingh gorqv-mienh maiv zuqc aengx njaaux ganh nyei juangc laangz mienh caux ganh nyei gorx-youz gorngv, Meih oix zuqc hiuv Ziouv, weic zuqc ninh mbuo gauh faix jiex taux gauh hlo jiex yietc zungv hiuv duqv yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic zuqc yie oix guangc ninh mbuo nyei zuiz nipc, maiv aengx jangx ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv bun mba'hnoi lungh hnoi zanc ziux njang, yaac dingc bun hleix caux hlaax maaih yietc nyeic. Lungh hmuangx, lungh maanz zanc ziux njang aengx qiouv koiv bun koiv jiex laangc mbui zoh zoux nyei. Ninh nyei mbuox heuc Nernh Jiex nyei Ziouv. Ziouv hnangv naaiv gorngv. 26, 36 oc. Se gorngv naaiv deix yietc zungv, naaiv deix nyieqc nyei, nyieqc nyei, yiem yie nyei nza'hmien cuotv nzengc, cuotv mingh, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun ziouc zutc mi'aqv. Yietc liuz maiv duqv yiem yie nyei nza'hmien benx yietc guoqv mienh. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 37. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Se gorngv haih mborqv gu'nguaaic lungh yaac haih zaah duqv cuotv ndau-ndiev nyei gorn-ndoqv, yie ziouc weic I^saa^laa^en nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv sic zorqv ninh mbuo zoi guangc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 38. Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux naaiv norm zingh oix weic Ziouv aengx liepc jiez yiem Haa^non^en nyei Laauh taux Borqv Gaengh. Borqv Gaengh. 39. Ndorqc nyei hlaang oix yiem naaic jiex mingh, baeng zaqc nyei mingh taux Gaalepc Mbong-Aiv, aengx huing mingh taux Go^aa. 40. Guangc, se guangc saaiv nyei zingh ziangh norm horngz caux yietc zungv lingc ndeic mingh taux Kitc^lon Ndoqv, aengx hungx jienv dong bung taux Maah gaengh nyei gorqv ziouc weic Ziouv cing-nzengc wuov norm zingh. Yietc liuz maiv zuqc aengx baeng fai baaix waaic. Ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv nyei chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc.